Shooshanqete angasi tewo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe, atiwa giddorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinke rareno ammannisiha ikkiro lubbote xagicho Maganu shaqqilleho mallaada deqenneho. Mootichi baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi konni dani hananfoommo Maganu qaali xiinxallonke haa'ne techono ki'ne ledo shinqoommo ajuujate maxaafi aana qaagginayinte gede rooru techo settikki xiinxallonkeeti. Mootichu addi asse maassi'rayinonke, su'misi maassamo. Ki'neno tenne xiinxallo biso ikkitinoyi daafo macciishshatey, la''atey, wolootaho iillishatey tenne xiinxallo biso ikkitinoyi daafo Mootichu batise maassi'ro'ne. Techono xiinxallonke assineemmohu Paaster Beyyene Baraasihu ledo ikkawo. Tewo xiinxallonke birxicho sa'u yannarano qummi assinoommo'ne. Sheexaanu qeelamino diini, qeelamino diininke yaanno birxicho afidhino tewo xiinxallonke. Techo xiinxallo qummeessa nabbambe ka'ne hasaawinke widira xa'monna dawaronke widira eankera albaanni paaster Maganu addi asse maassi'ranke gede huuccaonke, hakkuyinni sunfe xiinxallonke widira e'neemmo. Paaster Maganu kaa'lanke gede huuccatto assattonke. Maganonkenna Annanke kalaqaanchonke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko tenne kaayyo uyiteennanke xaano qaalekki mitteenni la'nammora dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Oottonke kaayyo daafira Mooticha'ya ati ootto egennonni alamete addi addi aana addi addi darga hee'rawo manni ninkeno lamewa addi addi aynati darga hee'ne qaalekki mitteenni gamba yine la'neemmo egenno ootto daafira galaxxineemmohe. Kuni qaalikki mullawa uwaha ikkikkinni dancha baatto aana uwe guma laalaha ikkawo gede huucci'neemmohe. Anino rodii'yano uminke qaale ikkikki ate qaale kullammora matsaafu yaannota kullammora ayyaanikki kaa'lanke gede huucci'neemmohe. Tenne saate qullaawa ayyaanira sayinso yineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Mootichu maassi'rohe. Techo xiinxallonkera eo ikkitawoti Maganu qaali base noohu Ajuujate maxaafi fooliishsho 12 kiiro 16 aana ikkawo togo yitawo. Insano ge'rechu mundeenni kainohunni, farci'ransa tajensa qaali kainohunni qeeltusi. Lubbonsano reyote geya dibaxxinona yaanno. Tenne hedo aana addi addi xa'mo kayisanna Paaster Eliyo xa'monna dawaro assinanni Maganu qaale xiinxallineemmoha ikkanno. Paaster, Ajuujate maxaafi umi widoonni Maganu mini woyim beetekiristiyaane te uulla aana sa'ay keeshshituha hakka waro dammo alba qolte sa'awha addi addi qarranna hakkuyi giddono Maganu hiitto asse kaa'lansaro xawisay keeshshe layinki bocisi aana gumulu ikkito gumulu gumuloho daggawo coubba aana illachishawona techo xiinxallonke hakka qolte massaggata ikkitinota la'neemmo. Tewo sase xa'mooti heedhaeti. Umi xa'mo'ya ikkitaahu meyaa manchonna dhudhuufu daafira kuni Maganu qaali kayisaawino tenne ajuujate sokka giddona hanni tini meyaa mancho ayeeti dhudhuufuno ayeeti yaannohanna konni giddo afi'neemmoha Maganu qaali hedo haransite kayisattonke paaster. Ajuujate maxaafa fooliishsho 12 kiiro 1 kayinse 9 geeshsha nooha la'neemmo wote Yohaannisi iima bayiru malaati ikki yaanno. Iima bayiru malaati leelli yaanno. Lamere lainota kulanno. Mancho laummo yaanno, mitte mancho. Arrishsho uddidhino mancho, aganu aana uurritino mancho, umise aana 12 beeddahe wodhitino mancho laummo yaanno. Hatto mancho leeltu iima yaanno. Tenne mancho, tini mancho godobbe noona game amaddeenna raartanna afummo yaanno. Hakkuyi gedensaanni hatti game amadduse mancho labbaa beetto iltino, siwiilu siqqonni gashshannoha. Hakkuyi gedensaanni xuxxuufa afummo, duumo xuxxuufa. Hakkoye manchote beetto itara qixxaawinoha duuma xuxxuufa afummo yaate. Hakkoye manchote hakku manchote beetti xuxxuufu hedi gede ditamina iimira haarami, iimira hari. Isi iimira harita mancho hatte iimira hari beetto iltu mancho shorrate qixxaawanna la'neemmo xuxxuufu yaate. Hakkuyi gedensaanni mancho shorreennase 1,200 barrira mancho Maganu qixxeessinose dargira baraha hadhu yaanno. Tini mancho ayeeti? Ajuujate maxaafi giddo lame mancho daafira la'neemmo. 12 fooliishsho aana mitte soorraasincho mancho la'neemmo. 12 fooliishsho aana ammanantino mancho arrishsho uddidhinota aganu aana uurritinota 12 beeddahe umise aana wodhitinota ammanantino mancho la'neemmo. Lamenti mancho beetekiristaanete lawishshaati. Ammanantino mancho Maganu beetekiristaane Maganu yaanno Maganu yaanno qaalinni qaalisi gede hadhaa beetekiristaaneeti. Halaalaancho beetekiristaaneeti, wongeelu aana uurritino beetekiristaaneeti. Buluy kidaanete aana uurritino beetekiristaaneeti. Ti'i kayinni alamete ledo soorritino beetekiristaaneeti. Na meyaati beetekiristaanete lawishshaati. Layinki Qorontoosi 12 aana Phaawuloosi ani ki'ne seemo beetto labbaahura qixxeessinanni gede Kiristoosira aammora qixxeessoommo'nena miteekke Sheexaanu daye dogaa'nekki gede waajjoommo yaanno. Hinaasoommo giddo hinaasu nooe, ayyaanaamu hinaasi yaate nooe, Sheexaanu dogeenna hattee keeraanchimma'ne hoogginayikki gede waajjoommo yaanno. Ki'ne Kiristoosira aate, Kiristoosira seemo beetto labbaahura qixxaabbino gede Kiristoosira qixxeessoommo'ne yaanno. Beetekiristaane meyaati beetekiristaanete lawishshaati yaate. Efesooni 5 lemina 5 jammare kayise 2 geeshsha noohano la'neemmote ki'ne labballo Kiristoosi beetekiristaane baxi gede meento'ne baxxe yaate. Gashshitinoonni meento baxxe yaate. Na Buluy kidaaneno la'nummoro Israeele meyaate ledo Taashshannaati la'neemmohu yaate. Miyaati lame ayinati miyaati. Mitte soorraasincho miyaatino no Matsaaf Qidusete giddo kaphaano halaalu hadhaakkire alamete ledo soorriteyoore soorraasincho beetekiristiyaaneeti yaanno. Halaalaancho beetekiristiyaane Selemooni Mahallee matsaafira leenna tonnete yiihu gede aganu gede biiffiyote yaanno leenna tonnete aana Phaawuloos Selemooni halaalaancho dancha miyaata umiseta miyaata naada yaate. Aganu gede biiffiyote arrishshote gede xalalate keeraanchote yaanno yaate. Na Maganu beetekiristiyaane hattoote yaate. እና hakkuyi gedensaanni xa tini tenne mancho xuxxuufu kuni xuxxuufu sheexaaniho yaate. Umi xuxxuufi sheexaaniho. Hamashshu koye kalaqamu maxaafa Zafixirati la'niro Hewaani daye soorrisiisihu hamashsho. Hamashshu xuxxuufu Matsaaf Qidusete giddo sheexaanu ምሳሌeti እና tenne mancho shorriyoota la'ne beettose hoogita beettise iimira harita beettise Kiristoosaati Yesuusaati iimira harita tenne mancho shorra jammariyo beetekiristiyaane shorra jammariyo yaate addi addi ayinete doogoyi taaga sa'u timirtera la'noommo tenne mamooti geya shorrise leekki kiiro aana mittu kumi lamu xibbi na leyawo barri geeshsha tini mancho shorrante inda mayyaanno wolewa qoolla uyite baraha hadhawa hakko masse barahaho masse Maganu ise agareenna sa'ino kumenna lame xibbinna leyawo barra yaanno. Na hakku kumunna lamu xibbinna leyawo barri kume lame xibbeetinna leyawo dirooti. Konnira Matsaaf Qidusete mittu barri mitto diro qalaata addi addi ayinete xiqise kulate dandiinanni. Na shoole xibbinna ontayina sette maarote diri jammare tonaa lamalunna ontayina settu geeshsha noo diri giddo beetekiristiyaanete likkete aleenni shorranteyota እና hattono ikkeena beetekiristiyaane kayinni ba'ukkinni Maganu agareennase qeellete sa'iyota sa'u timirtenni la'noommona tenneeti yaate xa haranchunni wole xa'mitanna qoleemmo. Paaster Mootichu maassirohe baxantino roduuwa addi addi daninni lawishsha konni albaanni misileteno mitu mitu manni mine la'inoero tenne miyaata mancho asse ወይም Yesuusi ama Maariyaami asse hedawo duuchu mannina kayinnilla wona paasteriinte gede ajuujate maxaafi fooliishsho tonaa lamete aana hanafaa woyite umisi ajuuja lainohu Yohaannisi malaate laummo lawishsha laummo yaanniiti hanafaahu mitte miyaa mancho kumunna lamu xibbi dirira kumunna lamu xibbinna leyawu dirira ninke gedee mancho heedharano didandiitawo coyi baalu lawishsha ikkeyotanna beetekiristiyaane leellishaha ikkeyota Maganu qaali kulaanke. Uddidhiyorino aanaho uurriteyorino umoho wodhiteyorino baalu beetekiristiyaane xawisaaho. Arrishsho ayiti yinummoro ani heeshshote caabbichooti yinohu Yesuusa ikkeyota la'neemmo. Beetekiristiyaane uddidhaahu beetekiristiyaanete bayiru caabbichise Yesuusa ikkeyota la'neemmo. Aganuna aanaho tini mancho uurriteyohu yine la'neemmo woyite shiimiidi caabbicho agana teyo anfoommonte gede arrishshotewi afi'reyo caabbicho qole leellishaahu shiimico caabbichooti. Kunino aganu leellishaahu Bire Gondoro albi gama Maganu qaali ikkinota la'neemmona duuchunkurichi Maganu qaali giddo umisi tiro afi'rinoha ikkinota la'neemmo. Paaster Mootichu Maassiroe daggaho xa'mo'ya layinkiti lame biso afidhino. Sheexaanu gorduyi uulla qole tugamiyota olamiyota Maganu qaali kulaonkena hanni konni daafira noo hedo aattonke uullate aana noo sufiyo olasi iimi tugami gedensaanni noo olasi mitteenni xaphi assite worattonke Paaster. Sheexaanu iiminni uullate uullara tugamita Ajuujate maxaafa 12 lamala kiiro honsote geeshsha nooha la'nummoro anfeemmo. Iima ola ikki yaanno. Iima ola ikki. Iima yaa gordo. Cubbo yinanni woyte xa cubbu tenne alame qarra calla lawaanke ninkera. Cubbo dimannu jammari. Cubbo cubbu sokkaanchu sokkaanote umi giddooti jammaramiyo. Dimannu hanafiyo cubbona cubbo hanafiyohu sokkaancho sokkaanote halaafichaati. Hakko jammaramiyo. Na kuni sokkaanote halaafichi soodo beeddahe yine woshshinanni Lusiferi bakkalchote yaate. Soodo beeddahe mitticho lowo geeshsha xabbe leeltaati bakkalchote yineemmote. Likkete aleenni faayyaho yaate. Sokkaanote murrichaati. Sunu suni naaxxa wodanisi giddo wo'mitayi hadhino. Naaxxa Maganu aana hinaasayi hariyo, Yesuusi aana hinaasayi hariyota la'ne. Isayaasi maxaafa 14 12 kayissine 15 kiiro geeshsha nooha la'e. Hakkoye la'neemmote ani iimira hareemmo, iimira gotti yeemmo, iimira gotti yeemmo. Barcima'ya zuufaane'ya Maganu beeddahera alee asseemmo, wole sokka alee asseemmo. Hakkuyi gedensaanni Maganu ledo mitteenni ofolleemmo, Aabinna Woldi Qullaawu Ayyaani ofoltaawa insa ledo mitteenni ofolleemmo. Guwisi'nammosira hasi'rino. Aninna rodii'ya atikilti soodo gunte fulle galatami Sheexaani yinammosira hasi'rino lawiyo. የለህም ተወዳዳሪ ያተ ገዴ ውድኖና ስራ አንጋጋና የዘመረሙ ስራ ፋርስናሙ ስራ ሀስሪዮ ani ooso yaledo galte yaledo isira beete ክርስቲያኔ loonseenna mare isira sagadammo sira hasi'riyo yaate. Xa Magano uyineemmo ayirrinye baala isira uyinammora hasi'riyo. Ani ani isira woriidihoni yino yaate. Hakkii ka'nohunni sokkaano kayise sayikki anga ikkitawo sokkaano dogantinota la'ne. Sayikki anga sokkaano me''etero maxaafu dikulawo kiironsana kiironsa tunsote. Lowote yaate. Hattee kiirre tunqaakki sokkaano giddonni sayikki anga sorisiisiyo. Ola kayisiyo iima. Olu Mikaeelinna isi mereerooti, Sheexaanu mereerooti. Mikaeel yaa Maganu gedeehu ayeti? Who is like God man? Maganu gedeehu ayeti? Daanieeli 13 13 kiiro tonaa kiiro lemiina mitte la'neemmote 21 la'neemmote sokkaanote murrichaati kuni Mikaeel aliidiyo sokkaanote yaate. Maganu gedeehu ayeti yinoonniho yaate. Maganu ledo wolewa Daanieeli waanna alaqa yaate. Waanu murrichi waanu gashshaanchi waanu gashshaanchi sokkaanote halaqi Maganu ledo taalu ayeti yiniro kuni Mikaeeli Yesuusaati yineeti lowo manni ammanneemmo. Isi ledo ola jammarino. Kuni oli goraadetenna misaayilete dilawinoe dikkino. Qaalunni. Qaalu olaati. Hakkuyi gedensaanni qeelame isinna wona isiri sokkaanote sayikki anga tenne uulla dirritinota la'neemmo yaate. Tonaalayikki fooliishsho kiiro settete aana gordo insara dargu dinonsa yaanno, dileelliyonsa, insara darga dianfoonni gordoho yaanno. Lamu mootichira soqqamate didandiinanni. Dino insara dargu gordoho. Cubbunna keeraanchimma mitteenni diheedhanno. Hatto assate ninke nafa wo'naalloonke. Maganonna Sheexaane mitteenni guwisi'rate didandiinanni. Minenke mitte mitte kifilera Magano mitte kifilera Sheexaane aate didandiineemmo. Mininke Maganunnihoro Maganunnihoro yaate. Konne lamenka mimmito baxxaokki wosina mininkera woshshi'rate didandiinanni. Mittee diheedhanno Maganunna Sheexaanu. Cubbunna keeraanchimma mittee diheedhanno. Yesuusa nafa tenne alame cubbaataame alame dayote tini alame dibaxxino. Isi gedeehu ayirriyo wosinchi daye degennino tenne baattona tini baatto iso dibaxxino. Mayira? Isinna tini alame addi addire. Alame tunsicho isi caabbicho, tunsichunna caabbichu mitte hee're didandaanno. Iso shinummokkite goxxukki galte Yesuusa shitiyo yaate. Iima Sheexaaneho dargu dileellino cubbo loosihu gedensaanni. Mayira? Cubbunna keeraanchimma mitte hadhara didandiitanno. Na konne darga Sheexaane roduuwu roduuwa kassasannoho kasaashete. Mootichu Yesuusi Kiristoosinni isi kisse ba'eenna Sheexaanu tenne uulla dirrino. Qeelamino diinaati yaanno maxaafuna qeelamollana dirreyino xaano. Qeelamiyona lekkate woroo kadamiyona mootichinke qeeliyona kayinni direyino. Hakkuyi gedensaanni qeelameenna tenne uulla tungoonni. Tonaa layikki fooliishsho kiiro tonaa sasenna tonaa shoolete la'neemmote xuxxuufu iiminni tenne uullara tugaminota la'neemmo yaate. Tenne uullara dirrihu gedensaanni taaga Yesuusi qeeleennasi dirriyona xa isi ooso hasa jammari. Isi ooso. Sheexaanu beetekiristaane dibaxanno. Beetekiristaane Yesuusite. Yesuusite mundeesi woxxiyote. Mundeesi woxxiyote. Dibaxanno Sheexaanu beetekiristaane. Yesuusi cubbose gatona yinote. Yesuusi mararannote. Yesuusi mararaha Sheexaanu dibaxaa. Yesuusi cubbo gatona yinoha Sheexaanu dibaxaa. Konnira tonaa sayikkinna tonaa shoolki kiirora la'neemmote mittu dirira diroho dirratenna bocu woyim gimmaashu dirira tenne mancho shorreenna baraha hadhaha tillaallote qoola uyinise yaate. Ayiti Maganu qixxeessiyose hadhawo darga. Tillaallote qoola uyinise. Diro dirratenna bocu dirra konne mamaati la'nummo taaga Daanieeli maxaafira lamalki fooliishshora lemiina onte kiiro aana la'nummo. Shiimichu buudi fule Mittu gaxiqali daafira nabbambummo 10 buuda afi'no gaxiqali. Hinkosi siwiilu hinko ikkiteyo gaxigala la'noommo. Mitte mangisteeti yaate. Umisi Daanieeli kuriyo hiittee mangisteetiro Roomu mangisteeti. Hakkawa na 10 buudi 10 mangistaate ikkiteyo Roome mangiste ubbu gedensaanni mereeronsanni shiimichu buudi fule sase egemmiyootanna hakku mereeri fuli buudi Maganu aana naaxxate coyi'riyota Maganu ooso shorriyota Maganu higge soorriyota soorra no yine uyinoonni masaalo la'nummo yaate. Hakkuyi gedensaanni Maganu ooso shorrawo mamooti geeshshaati shorrannohu? Daanieeli 25 diroho dirrate bocu dirara zemen zemenat yezemen እኩሌታ hakkoyeeti xa ajuujate maxaafirano la'neemmo. Xaano noo gedeenni kawano ka'ano gikkinni diroho dirrate bocu dirira tini mancho baraa hadhu yaanno. Beetekiristiyaanete yaate. Mayyaate hatti xaano mitte xiqise calla ikkitoommero qarrammeemmonka. 12 kumu dirina kumenna lamu xibbina leyawo dirra hadhu yaanno. Hakkoyedha diroho dirratenna bocu dirra yinihaati. Barraho soorrinayi wote togoo heekulayi noonke yaate. 13 fooliishshoranna 9 kiiro aana 42 aganira yaate. Maganu aana naaxxate coyi'ri yaate. Xaano hakkoyeti yaate. Na hakkuyi gedensaanni beetekiristiyaane shorranteyota la'neemmo yaate. Yesuusa qeela hoogita Yesuusa qeelate assino sharro ikkitukki gattuta Yesuusi ooso shorrate qixxaawiyo yaate. Ninke Kiristoosi ledo hee'nummoro callaati wolqanke. Isi ledo hee'nummoro dafira qeelleemmo iso. Aqime dinonke ninkera iso qeelleemmo. Yesuusi hoogoommo. Yesuusi hoogoommo. Yesuusi ledo noohu kaayinni qeelama. Ninke aana wolqa dafi'no. Ninke aana wolqa dafi'no. Mito mito wote iso gotti gotti assinanni coyi'nanna la'ne. Ikki wote isira daafira zammarranchina dino. Isi qeelamino diinaati. Na kuni xa diro dirranna boco diro yinihu shoyillina 758 maalate diri 28 geeshsha noo dirooti beetekiristiyaane shorrate dirooti yaate. Na wona yuummo'ne gede Kiristoosi giwaa daafira beetekiristiyaane giwaa sheexaanu. Maganu hizbe dibaxaa sheexaanu. Na 19 kiiro aana afiisinni wayi fulihanno. Dishiimu wayina baaru geeshshu waaya afisiinni fushshiya. Wayi hizbete missaaleeti lawishshaati. Manna kayisi sheexaanu kakkayisi beetekiristiyaane shorraa. Mangiste kayisi sheexaanu beetekiristiyaane shortaa. Hakkoye sobbire Roomu mangiste. Me'enna me'e mannaati ammanansa daafira giirate tungoonni. Me'enna me'e mannaati ammanansa daafira billawunni gorrinoonni. Waatu likkete alee lowo lolaho. Lowo waa. So yaa sheexaanu beetekiristiyaanete hizbe kayisewota mangistaate kayisewota silxaane afidhewota poletiku manna kakkayise beetekiristiyaane shorrewota iima jammaramihu ula tenne uulla aana kayisewotaati kulaankehu yaate. Paaster Mootichu batse maassirohe dancha gede assiteeti tenne hedono xawisoottonkehu Maganu qaalinni. Baxantino roduuwa Maganu qaali umisi umosi tiraawoha ikkewota la'neemmo woyite lowo geeshsha hagiirsiisaa coyeeti. Ninke ninkeneera hedote calla coyi'nammora togo ikkikki digatawo yinayi mallammora diworewonke. Umisi umosi seekke xawisaa ikkinota Maganu qaali kulaanke. Wona paasterino kayisi gede tini meyaa mancho beetekiristiyaane halallitte baattora 1200 dirra keeshshitinota Maganu qaali kulaanke. Konni mereero afiisinni lolaho ikkawa tufe tenne mancho lolahuyi adhantara badalita baattono tenne mancho kaa'litu yaanno Maganu qaali. Baatto eessite kaa'litu, afoose fante konne waa egemmitu, konne waa mancho adhe haraakki gede assitu yawo. Tenne himanano konne lawishshano Maganu qaali tiraanke woyte wolewano konne xawisawo dhaggete giddo taarikete giddono la'neemmona hakko shorrama hakko qarri roore Awuroppaho lowo geeshsha batiri yannara Maganu ooso baatto kaa'litinota la'neemmo. Baatto kaa'la yaa mittu daninni mayyaate? Hakkuyi albaanni egennamino ikki bayichi Ameerikaho yineemmohu haaro gede leelleenna haaro gede afameenna lowo geeshsha qarrantinori duuchu Maganu ooso Awuroppuyi hadhe hakkiicho heera hanaffinotanna hatte gobbano xaa geya iillitu geeshsha jawa gobba ikkate iillitinota la'neemmo. Baattono Maganu ooso kaa'litinota Maganu qaali kulaanke. Paaster Mootichu maassirohe mitte xa'mooti gattaeti tenneno xaano hatto xawisattonke. Maganu qaali remnant woyim qirreeta yaanno gatataho yaa dandiineemmo Sidaamu afiinni. Hanni konni gatatu ledo assini ola gattiyori ledo assini olanna sheexaanu yita gumulo yanna busullesi asse Maganu ooso aana ola jawaachishawo gara xaano haranchu xawisattonke paaster. Ajuujate maxaafa 12 12 la'neemmo wote xuxxuufu manchote aana hanqiya. Xuxxuufu manchote aana hanqe Maganu hajajo agadhitaninna masaalote ayyaana afidhiyore gattiyore ise ooso qasara baaru aana uurri ya baaru ashawi aana uurri manchote aana horo hanqosi diaguriyo yaate. Wonahu xa goofiyo 12,000 diro. Goofiyu gedensaanni no tenne yannara kunni seedu diri giddo hakkoye diro sa'iyori no Maganu ooso. Qirreeta yaanno qaale hasiissine tirrayi. Xa hadiro wo'miteyooti saada baala xiwante gooffeenna mitte saa gatturo hattee gatune su'mase. Gattiyo daafiraati wole xiwanu gudanna hatti mitte gattiyo daafira ise gatoo yinanni. Yaate dandiinanni yaate. Lowootu lowoti Maganu ooso woy waajjite woy giddeessineennansa halaalunni ubbuwote halaale amaddeo gedeenni keeshshiteori no yaate Maganu ooso. Ayeootino Maganu afiyo xa techono no hattoori. Teo kuni anga ganaawo manni baalu alame wo'miyo baalu baalu Maganu su'mi woshshawo manni baalu kiristiyaana dikki. Di Maganu ammantino ooso ledo mitte karsama calla dikkitino gato assitaate. Maganoho hajajamate yaate. Soorriteyokkire alamete ledo soorriteyokkireeti. Gato qirreeta yaannori yaate. Gattiyoreeti. Mamii gattiyo? Xiwanuyi gattiyo. Alamete soronni gattiyo. Halaale amadde gattiyo. Lame lame lamere afidhino milikkitinsa lameho malaatinsa lameho mitto mayyaanno koye xa tonaa lamalki kiiro aana Maganu hajajo ayirrissu agadhitaareeti. Maganu tenne daafira coyi'ra dibanxeemmo ikkiyote. Maganu gatisaaha maaraaha gatona yaannoha ikkiyota coyi'neemmo likkete Maganu gatona yaanno. Hajajosi agadhinammora kayinni bire Addis Kidaaneteno bire Buluy Kidaaneteno ikko Addis Kidaaneteno ikko mamooteno ikko Maganu manni Maganu higge aana uurre lekkate afaa hee're lekkate kaxxe uurra mikinaat dino. Hakku Magano mishate yaate. Halaalaanchu እምነቲ halaalaanchu ammana loosuyi leelta ikkiturote yaate. Loosuyi leella aguro hatti ammana ammana dikkiteyo dogate yaate. Magano hajajantawo malaatinsa konneeti gatote qirreeta yinayiri yaate. Magano hajajantawo. Layinki malaatinsa masaalote ayyaani noonsa yaate. Assitaare masaalote ayyaaninniiti assitawo. Qullaawa ayyaanaati kuni. Hakkuyinniti hadhaahu na Sheexaanu Maganu ooso hunate assiyoti baala ikkitusikki gattuta xa gattiyore shorra jammari. Maganu hajajo agadhitaarisi ayeooti? Ayeooti kuni masalote ayyaana afidhiyori? Yaanni hasawe hakkuri shorraata la'neemmo. Goofimarchoho hatti batidhayi batidhayi hadhawo. Batidhayi hadhawo hatto assa sheexaanu doga batidhayi hadhawo. Hiisseeti dogaahu? Hiisse dogaa? Alamete daga dogate sheexaanu addi addi aynati zade xaqqa'ma addi addi aynati doogonniiti sheexaanu manna dogaa. Soorran giddete wo'naalaahu shorrayi dulluyi usuruyi Maganu manni usurame ganame xiiwame ammanansa kaajje uurriro sheexaanu xaati goxa hiissummoro woyyaayya. Xa konne manna baage beetekiristiyaanensano giirummo maxaafinsa haarami insa andaam lexxita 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 hadhu ba'a gatteenna hiisseemmo yayiiro tenne isa hakko manna dancha ikkawo faayya silxaane aanno yaate. Poletiku silxaane aanno insa naada jammarawo ki'ne gedeehu dino yaa jammarawo hatto assiyono beetekiristiyaanete dogaa yaate. Woxe oye dogaa. Wolqa ee dogaa. Batittota assi faqqandoena hasittoro cancasittoro raari faqqandoena faqaade aanno yaate. Hatti kayi bushate. Beetekiristiyaane wona giddete dandiinoonnikkiti taarikete la'nanni wote dogantinohu beetekiristiyaanete woxe woxu wolqanna silxaane uyini wote shorra aguri wote hakkuyo hakkono Maganu ooso kaajjite uurrituro goofimarchoho xa sheexaanu assari maati? Kaphu milikkite ta'ammiraate assawo yaate ikke egenninokkire assummo yaanno. Kaphaano masaalaano kayisawo. Maatiyoosi lemiina shoolenna lemiina shoolete la'nummoro kaphaano Kiristoosooti daggawo. Kaphaano masaalaano ka'awo. Dandiituro doorantiyore nafa soorritanno yaa. Doorantiyore nafa soorrate dandiitawo. Tamaarsiissaare nafa wongeelu aana uurritiyore nafa dogate dandaanno. Hunda sheexaanu eehu ta'ammiraatetenni. Hunda cubbo eehu. Addaaminna Hewaaniwa sheexaanu mariyote kunni albaanni hamashshu coyi're degenni. Hamashshu dicoyi'ra. Hewaanira hamashshu coyi'riyo daye Hewaani Maganu xa tenne koye noo guma ittinakki gede kuliyoni yee kuni xaggete. Xa ki'ne hadhinoonniwi dagginanni wote woy booti'ne woy woshichi'ne coyi'riro mayyitinanni? Woshichi'ne woy booti'ne keere hosootto yee xa'mi'ro, barri'ne hiittootiro maricho assitanni hositto yee xa'mi'niro mayyitinanni? Hatto asse Sheexaanu hamashshu coyi'ranna la'ino yaate. Kuni xa taamiraatete xaggete nayiri dogaarichooti manna. Xagge Sheexaanu assate dandaanno. Muse siqqo hamashshuwa qole soorriyote hakkono kiilaano no Sheexaane guusidhari kiilaano no siqqonsa hamashshu assate dandiitino. Muse siqqolla isita insata egemmito ikkino. Sheexaanu xagge assate dandaanno. Xagge assitino daafira dikkino mitte beetekiristiyaane halaalaancho tena. Xagge assanna la'ne daafira dikkino mitto mancho halaalaancho yinanni. Indiyaum ajuujate maxaafa la'neemmote hige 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 coyi'raahu Sheexaanu manna dogaahu xagge assanniiti. Ajuujate maxaafa 13, 13nna 14 Gaxigalu daafira coyi'ra awurew. Hakku gaxigali iiminni giira dirrisara nafa dandaanno yaanno. Giira iimi dirrisara dandaanno. Hattoo xagge nafa assate dandaanno. Eeliyaasi na Bieeli sokkaano giiratenni tifatannoonni. Bieeli sokkaano giira dirrisate didandiitino huuccito soodoy hawarra geeshsha. Maganu hooleennaati. Didirratta yee togo asse Maganu cufe hooleennaati. Wolqasi leellishate. Macarrashaho Sheexaanu giira nafa dirrisanno iiminni yaa. Hakkeeshshi geeshsha dhagge assate dandaanno. Togo togoore la'nanni hee'noommo xa mannaho ki'nera kuleemmori dino ani. Hakko so ninkewa Hawaasa dagge duunantino koye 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 Sidaami giddooti hattoori duunante no. Wolewa shorranturi baalu hakko dagge duunante. Maganu qaali kultaari baalu kaphaanote diyoommo ani. Masaalaanote yinanniri baala kaphaanote halaalu masaalo dino diyoommo ani. Kayinni masaalaanchoho ani tenne tenne xagge asseemmo yaannoha la'ine qaalu kiiro aana wortinikkinni qaalu ledo mitteenni haraa yitinikkinni xagge assinanni calla girrine ha'nannikki gede waajjoommo yaate. Maganu qaalisi giddo iimi giira dirrisate geeshsha manna doganno yaanno daafira agadhino. Qaalu ledo mitteenni ha'raa kuni manchi kiilote aana worro. Maganu higge agadhao, Maganu yaanno qaali gede ha'rao. Yesuusa gotti gotti assannonso umosiiti sabbakaahu? Assanni noommo yaanno dhaggeettote halaalaanchotenso dogannite? Mito mito wote woraqata birra assitaari no. Ontu mitu lamu daqiiqi geeshsha koye Sheexaanu wolqa yaate. Birra lawaaricho leellishaa'ne Sheexaanu woraqata. Ge hakku birri dibirra xaqqa'mineemmo isinay wote. Xa tini mito mitowa fowusete togoori assinummo yinayiti mito mitote leelte angaana ba'aati. Onti soodo dino. Maganu oye galagale diadhawo. Uyiro uyi yaate. Hii yihu gedensaanni ontita abbi galagalte diyaate. Hursoommo yiro hursate. Kai yiro kaate. Maganu ammannawuri ta'ammiri assiyo daafiraati. Uyinonkewe uyinonke mayno gantummo gata uyinkewe. Gata gata uyinke gantummowe mundeetin. Ninke gata umise ta'ammiretewe. Xaggetewe. Maanite wole xagge hasi'neemmote. Iso ammannoommori tennehura dureeyye ikkate dikkitino. Xaggetenni xibbuyi hurate dikki xiwanuyi Maganu hursate dandaannota ammaneemmo. Hursa hoogirono isi kayi mooticha. Kunnira goofimarchoho xa shorrateno dogawo, woxuyino wolqateno doganno. Macarrasha konne baala giwe sairo Maganu manni giwiro ta'amiraate xagge loosanniiti Sheexaanu manna dogaahuna agadhe yaateeti. Paaster Mootichu batse maassirohe, dancha gede assite konne roso xaphi assoottonke. Baxantinoe roduuwa, konni rosi giddo Maganu anna annanko wodaninkera coyi'rinota ammanneemmo. Xaa yannara lame doogoyi sora heedhara dandiitaoti leeltaoe. Mitte, mitu mitu manni isi Sheexaaneho yinannirisi dino yite ammantaari no. Mulla busha bushare gamba assine hakkoye gamba assinoyihura uyinoyi su'maati ikkiina Sheexaaneho yaa Sheexaaneho yinanniri horonta dino yitaari no. Kayinnilla Maganu qaali xawasse kulaankente gede Sheexaaneho yinannihu alba sokkaancho ikke Maganu aana kayinni bunshete ka''atenni uullara tugaminohu umisi mannimma afi'rinohu umisi mayimma afi'rinohu Sheexaanu nootanna isiwiino addi addi daninni daggawo wo'naalshubbasino umonke qorophinammora Maganu qaali seekke rosiisaanketa la'noommo. Layinki sorono mitu mitu manni Sheexaanu daafira wona paasterino yinte gede duuchare hasaawawo, iso lowoha ikkewo gede, jawa ikkewo gede hasaawa manni no. Kuni manni ammanewokkiha calla diikkewo, kiilaancho calla diikkewo. Ammane hee'renni mitu mitu manni sajjuu daqiiqira Magano huucci'rate guluphiro hakko sajjii giddo lemiina onte daqiiqa Sheexaanu aana daafira hasaawate togo assaahu, togoo daannohu, togoo ikkaahu Sheexaanu yaanni hakkoye ufummo yaanni isi daafira kayinni hasaawate wo'maahu no. Kayinnilla Maganu qaali kulaankente gede Sheexaanu te uulla aana hee'rasi halaale ikkiteenna kayinnilla qeelamino diina ikkinota Mootichinke Yesuusi qeeleyosita isi qeelleno ninkera uyinonketa Maganu qaali xawisaanke. Hakko daafo konne halaale afate Maganu albaanni hagiirruyinna galatuyi shinqayi diinanke su'misi unfayinna qeelanke lallambayi Maganu anninke loosawo looso hakkoyeno woloota gatisate looso jawaante loonsammo hasiisata Maganu qaali rosiisaanke. Daggawo lamalara diinunna isi kaa'laano daafira la'neemmo. Ingilizete afii togo yawo Satan and his allies, Sheexaanunna isi ledo loossawo busha ayyaanubba daafira la'neemmoha ikkawo. Baxantinoe roduuwa, techo yanna'ne uyitinenke ninke ledo keeshshitinoyi daafira lowo geeshsha galaxxineemmo. Mootichu batise maassiro'ne. Mite ikkitine tenne xiinxallo umi yannara la'inanni heedhinoyeri konni albaa assinoommota la'inoyi ikkiri heedhiniro Facebooketeno ikko YouTubete Ethio Agape Bible Studies yitawo teessoyi afidhinara dandiitinanni. Telegrameteno Maganu qaali xiinxallo yitawo teessoyi afi'ra dandiitinanni. Tenne xiinxallo aana heedhao'ne hedo, heedhao'ne xa'mo teessubbanke aana Ethio Bible Study 7 at gmail.com hattono Facebookete, YouTubete aana hedo'ne wortinankera Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassame.